Lawaning kampung di pinggir jurang. Isin jurang kayang dongkang katak pada onyang. Apa ini bareng ya? Walang kekek ngincok. Beli né kéweh alih cang sajan. Jang cang kéweh alih. Beli sing kén sekuen dadi jelema. Maksudné? Dija konsisten dadi jelema. Awak manyama, bedik-bedik yan apa gaé itung nak iboé ajak jama. Cang aja suba maitung, ada cecil, lihat-lihat. Suba ja maitung, suba maitung, ada ilang. Wong cang sing kuangan gaé. Tuh. Sing rungu kén upah, sing rungu kén somah, sing apa buin adi. Somah bebeli sing rungu. Cit ledek nak iban. Kéngkén. Punika Ida Naké Agung kang putus pamuput idup di puri Kertani, Puri Negara. Dé, cang jam 6 cang bangun tampan-tampan, wa. Kapijo. Kan udah beli kangkeng ke puri. Kemudian, Ida ni malah deket. Somah ni nak takon cuma naik. Pupung pedalam sing somah, sén. Yén sing ada somah ni, sing cang kadi telah kéné. Sing kéné ada somah, sén. Kaca subuh. Pada. Bakal tampil belum. Waktu itu cang nyemak kok kertas. Beli liwat perlu. Cang kok kan di aku lampul. Terus dia cang, no cang somah diri kanan. Yang di kanan. Mang céléng amah. Udah yang mau céléng, lo. Ayo mau céléng, mang céléng amah, saya mau biasa. Ini lihat soalnya no cang. Yang dia. Biasanya kan lima mau ngocél baju, ini nak batis ngocél baju di dua tembok kan. Ada bisa gitu. Beli mari si meko, ada di sisi lihat aja. Ambil mekudes di kanan, no. Gitu, kéweh kurang mencangit kén waktu, tuh. Mekudes sambil ngomong céléng amah, kena di waktu, kéweh kurang mencangit. Ulian cakap inah cantum, no. Sing kok kalian, Cak? Oh, gitu. Oh. Nah, ya silet apa kita kena jam. Udah jam apa? Hilang di kanan. Habis hilang? Ya, tahu aja sih jajak sih, jelas hilang. Lo jadi kanan, pun di kanan. Ya, mungkin ya. Teman-teman aja céléng apa? Ah. Bin no cang céléng betian somah beli berdua. Somah beli betian céléng berdua. Ada cang, Tut. Punya ada beli lecet céléng aja tuh dalam beli di sana. Aduh, céléng siapa sih buang tuh? Hah? Céléng siapa sih buang? Si, dia tulung-tulung mau bukan. Kenapa sih itu lagi? Tulung apa tuh? Tulung yang bareng. Saja aja kamu tuh. Hah? Wih, mana uang? Mari buang. Bapak céléng. Ah, itu ada mandi lulur. Di ada mandi lulur, céléng. Belum. Saup cang somah ni. Iya, jasi. Boleh nangin aja sih kita ulas cang nyamuk itu ni. Kok boleh nangin aja sih? Hah? Tuh. Amat boleh nangin cang kelak ya céléng tuh. Begitu aja cang. Lah, balik kumpul, balik nangin. Gedang basah ni. Yén kéto tetagihan ni, kadung cang sing orang ni tresna masomah. Yén cang kadi kema nyabani cang kal ngejuh urip, nyabani cang kal bangka. To kal urip ni somah ni, to cihna tresna, to kabeh wani. Oh, sekali mati, sekali mati, sing ngejuh bangké cang kema. Duh, duh. Keblengek Gusti ni. Nak ngomong gas tu. Aku ni, ni, ni ngaranang sangkal ilo-ilo, gelah ajian. Tu madan pawuluhan aji panca. Tuh. Apa? Udah ngawal. Ulian tu, mesti tua. Nah. Bareng. Ni, kéngkén kal jani. Ada beli ngeraos apa? Aji madan sastra. Angling madan maswara ngeraos. pepatutang. Ida uning maosang sahananing pepatutang kén panjak. Kén para patih Kumawa makejang jani buung tes melabuh. Laksana imbas. Raosé. Nah, sing né anggon jadi pang sing iraga Kumawa tanah saun budi. Ada tes belikan Ida, pang tangkil ke semangat sing nak jadi itu. Ya Allah, kalih sampun akias. Mijil sira Sri Duaning sampun lalah, Ratu. Titiang sampun wénten ring paseban. Durus, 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 Ratu. Aduh, itu tuan. Pantes malu, oh, malu sama. Wah, Nah, kénkén mirib ngrasa ban paman. Sesubané anaké buka gelah medal. Bangun, saya mati di tiang. Yén rerehang titiang raris ring segara Karang. Prabawa sesamian Palungguh Ratu. Tulia kadi Hyang Waruna mapanggihan ring anggané Ratu. Apa buin simbar gelem beli mas, yadiastun prada Belanda, prada Belanda né paling aéng. Ya takon mas. Titiang, arah titiang. Jani gelungé lantas mapurana, kasaihan bendesar mawastra mekah. Jani ngelis, ngelis. Carakan ingsun makarya. Titiang, ayu kita mantu. Duh, Paman, titiang purun, duh, saking Duh, Paman, duh, duh, Paman. Enak nang kuwi. Nah, seregang, seregang awak. Belum, jangan, belum, gabungannya. Kirim, kirim. Harga. Tumuda tinilaraning merta, tumuda pegatan. Luir prasih tiniluir mega, kasabda antuk ulem ipun dinular, kadi asapunika tata. Menawi wénten sungsut ring sajeroning. Durus lejarang-lejarang pawecana. Mangda titiang saget melih titiang saget. Carakaning semakan. Titiang. Mabenar kadi satur. Satepung pinarayuta tanana. Nah, saja paman. Atepung memang keber aselem pupu yang sing ada melih. Buka penyineran pamane, wah, tanda wedanan gelah. Ya, ampun, tak bagus, ya, kuning. Napi, napi. Antian kadadang mastakan sira tuh. Abang, nitya wacana kelawan sing ulun katekeng ngetyaning kelawan. Ning ngranang gelah kaguguh kene, Paman. Besik, linguh gelah saking semaya. Linguh kecengnya. Utamane ken pajak, dene di Melawa mati. Lha kuwi ken rapin gelah. Yen monto semayan gelahe kencen jati kala ditu di Melawa. Maka cihnan beline saja somah. Kami muka, aku saksi, banyak, mau ganu, ganu mati, ya. Nyaksi lenyo, mati. Pekritik ya ibadah, pengupet ya ijana pada dimakan. Ida. Né Kakang. Nah. Wasita nimitan ta manemu duka, wasita nimitan ta manemu mitra, wasita nimitan ta pati kapaku. Mulian raos, ya. Mana timpal yén bisa raos, timpal. Mulian raos, raos, pati mati. Jani antuk ledas lantas munyi paukudané, yéh anggon lumrah. Sawiréh wecanan gelahé, laksanan gelahé marasa, rasan gelah tetep. Né kalangon nyuda mala cén mula matirta yatra, matirta gamana. Ya. Mangké ulun mipraya dumun. Nah, réh jani tengerang gelah subaning déwasa, déwasa gelah. Gelah akan majalan macecet paman. Terus majanggelan, majanggelan pamarginé. Wilayah, wilayah. Wénten api suryana. Ya. Bos prapta nang panepi sirining malam. Duh, kondén kadi rasa pangpangan masih. Beliwat, melawa pati, pun apal manah. Tulis, nak tulis. Oh. Selamat tinggal, selamat jalan. Oh. Selamat datang. Hah? Apa itu? Hah? Apa selamat datang? Apa tulis itu? Lecet. Oh, iya. Oh, nama cek anu, bola-bola. Itu. Ngenah kulit ini merawat ada tulis. Terus masuk. Iya, mangga, mangga ke atas. Méméhan sampun prapta nang Dakoda. Nah, Bapak sing pedas. Tulis sih, nah. Dakoda Pura. Wah, cang nak taruh bisa maca Bali. Maca Bali. Pura kan pura Bali. Nah, nak jani nak mula adi rebo di pun mabasa Bali pun nama kita memaibuh di Respati sih. Biar bahasa Inggris, bahasa Jepang tuh maman, jangan bahasa Bali. Terus, terus. Ada nak kilang, Bli. Rodo Iwas masih nak kilang, Bli. Kilang bangkiang. Mas buat batis bersirah tuh. Kilang bangkiang, nak udah sing bangkiang. Ajin kapah-kapah ke jaba.